Swastiastu. Eh, Beli. Adi danan montoré? Soléh gati petakonné né, Luh. Men yén sing dandan kénkénang, gandong. Dija Beli ngidang gandong montor gedé kéné? Ih, suba tawang Beli sing ngidang gandong. Maksud cangé adi sing tegakin. Japi tegakin masih sing ngidang majalan. Kenapa sih adi sing ngidang majalan? Men telah lengesné, mara suud anggon lalapan. Emangné dija meli lalapan? Sampai nelahang lengis. Kenehné di mamané gén, Nyai. Balapan, Nyai, balapan. Kepung-kepungan. Kaya gén, pas buat tua misi balapan. Nyén sing ajak balapan, Beli? Ento ada nang aba Ninja mara. Jeg di samping Beliné geroéng-geroéng. Jeg kekepung Beli. Men bakat ban ngepung? Bakat. Kedé muka Indomaret jeg kesalip Beli. Dong daya. Ujan-ujan kepung-kepungan, sing selip. Men sing ulung, Beli. Jeg selip kénkén orang, Nyai. Salip, Nyai, salip. Kénkén aku neng orangné. Eh, Luh, montor Ninjané to kan di muka Beliné, Beli di belakang né. Jeg salip Beli kéto ah. Langkungin. Nah, kéto ba maksud Beliné. Langkungin Beli to montor Ninjané to. Ih, orang langkungin misi bahasa Inggris. Salip. Eh, kontréng. Salip to bahasa Indonesia, bahasa Inggris kénkén, Nyai, cuk ilem ini bang koloné. Men adi ngidang nglangkungin. Montor Ninja kan becat lai bané, Beli. Men marérén ya di Indomaret kan ngidang Beli nyalip, oh. Men kadék ja, Luh. Orén melian lengis sabotol yén, pang ngidang idupang montoré né. Orang pesu ajak timpalné, Beli. Nak muani ajak pesu, pasti kabakné to. Kénkén anakné ya. Berag-berag. Selem. Oh, kéto ba. Berag ben selem. Seken ba kabakné to, Luh. Jeg lamun main jeg kusir koloné. Eh, Luh, inget waktu bajang. Nugas Beli ngapel Nyai, Beli kadén usir ja bapan Nyainé. Orang Nyai sing ada jumah, padahal Nyai jumah. Inget Nyai to? Suba léwat to omonganga. Lakar balas dendam jani. Lakar barengin usir koloné. Gak yakin lagi ngusir. Né, Beli, ya lakar nutukin nyangkan malu. Nah, Luh, nah. Swastiastu, Pak. Uling dija, Dék? Uli jalan-jalan. Né kenalan kabak yangé, Pak. Né kabak Nyainé? Oh, kenapa sih? Ih, melah deh Nyai ngalih kabak, Dék. Potongan kabak Nyainé kéné berag tuh. Selem. Yén kéné potongan kabak Nyainé wis nglabet gimana, Dék? Eh, Pak, nyaka berag kabak yangé, nyaka mokoh, nyaka sugih, nyaka lacur. Nak yang lakar nganggo. Men to tingalin né mémék, kéto bodoné, matané sledap-sledep, misi ileg-ileg bin baongné. Tain yang urusang bapak. Nah ya, da beruang munyin bapak yangé. Eh, Gus, Gus. Mainnya orang itu. Kadék, Om. Ayo, menu, main, main, main. Ini potongan tuh berag kéné. Mungkin nemenin panak kuné. Ngelah umah, Nyai? Sing, Om. Men mobil ngelah? Sing masih, Om. Boy, be sing ngelah apa nagih? Dadi mantun umé. Apa gelang, Nyai? Emang yang sing ngelah apa, Om? Tapi yang ngelah kéné, Om. Apa gelang cai apa? Yang ngelah foto Om ajak jandané di sebelah, dugasé di kafé, Om. Bah, dija bakat to. Eh. Duit cai nama. Telep, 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 telep. Dék, Dék. Nah, gaénang kabaké anu, Dék, gaénang minuman, Dék. Dija bakat nang ketemu oké, Dék. Tak sedera oké né. Ih.